It is joyful as all the initiates manage to come back home from the mountains in good health. Good day everybody and welcome back to another exciting video. My name is Bethwell. Boys graduated from initiation schools in Limpopo, Venda. Now a boy became a man. Ngoma yo swa, vhana vho vhuya vha vhanna u bva muḓi mulila ngoma ha maḓala ha vho Ramala. In today's life, do you think it's very important to take our kids to initiation schools? Or is just a waste of time and money? Please comment, like and share. Dala nga ngeno. Hey, ngo dzhena nga ngeno. U dzhena nga ngeno. Roshan, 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 come on, Rosh. Come on, Rosh, come on, Rosh, come on, Rosh. For more content, subscribe to our YouTube channel at V Pride Multimedia Studio. Like, ring the bell, and share.